Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte SFX Clash Royale diye bir uygulama tanıtımı yapacağım. Bu uygulamayı Google Play'den ücretsiz olarak indirebilirsiniz. SFX Clash Royale diye yazıp. Burada katlı ses efektleri bulabilirsiniz. Mesela Goblin fıçısı şöyle. Güzel bir uygulama ve benim en çok Pekka'nın sesi hoşuma gitti. Bakın. Şu sesi Price. Zaten biliyoruz abi. Yani Tomruk. Vaa diye ses var. Vaa. Bakın. Ne klarete bak. Bu da ayna. Aynanın sesi yok. Bakın aynanın sesi yok. Aynayı neden koymuşlarsa. Abi sesi yoksa koymayın yani. Bu şeyden madenci yani. Şu mezarlık bende olan bir kat. Mezarlık bir de madenci. Şu arena sesleri var arkadaşlar. Mesela bu Pekka arenası. Bu büyü vadisi. Bu inşaatçı atölyesi. Ve yani bu orman arenası. Bu şey. Domuz yalanmamız var. Falan filan. İşte arkadaşlar böyle bir uygulama. Siz de Google Play'den ücretsiz olarak indirebilirsiniz bu uygulamayı. Benden de bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Kendinize bakın. Bay bay.